Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bái asé, mane Shobbir bái ziba asé, ei ARSA r zimmadar, bútottú uggwá zimmadar, íba asé, añára diya hoór beci, ti beci, tela time nai hísabe, íbare diya hoór asé, mane time diya giyé, to íba aiyóre asé, mane añára incállah family somne diyar hotá hoiyí. Mane direct dui ói táke. To incállah, ei añárar bái asé, mane ebadotor gólai loi maijjotti eklas, ettefak, ere bútore tinuwan mili asé, mane añára buzái di, alhamdulillah, Allah asé, yara aró toufik dan gorouk. To ei añárar asé mane woktor koribonor zoriya asé mane cúdu ekmatro ami añárar bái asé mane Harunor asé mane beci beci 2 minit otóba 3 minit eddur asé mane tuáñrar asé mane guruf or mane hotábatta hoibo incállah. Beci short gori hoibo na. Time nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya. Bái endar ókkol, murubbi ókkol. Eta murubbi duwa tinna ek zagar maze aicce, beci kúci lager, beci beci kúci, beci beci kúci. Allah ye samuttini yatti bara kúci ói, Allah beggune dua goro. Guru hor, i bajet, bajet no, mahallat bani, uggwá mahallat. Mani coktor manis, ekzone ekzone modot goijjum, ekzone ekzone han bazaiyum, ekzone ekzone ziyan gora fore iyan goijjum bili goi de iyan banai de. Ede hono politic nai, hono moksud nai, hono zonotte hono moksud gore iyan nai, sirif ekkan moksud, nizor fuzziyore kengori basai faijjum, nize family bare kengori news-e zai faijjum, zindigi bor lati khat thai bange 42 bosor. Lati no háibolla gairot, ekkán hotá foittor gonge gairot gorí yián táa foribó. Añára honó zone attack goríbolla no, kiccú goríbolla no, nizor family inore kengori añára basai faijjum, nizor family inore kengori dinor bútore rakí faijjum, yián be ekzone ekzone kengori modot gorí faijjum. Sirif beggúnor moksud óilde yián. Théng goillé aziya murubbi ókkol, añárar moulana sáb tará beggún noya noya manúic beci dahá zar. Háir alhamdulillah, samottún yátte fara beci aibó buli acá lage. Yá zindilla noya kúci, yátte fara Allah ye dobol kúci dibo. Ettefak zidin óiyum, ekzonor aib ekzone no fare buli hoi, beggúnore Allar loge wada goijjum. Ek lombor híyan, ó giyé goi de mamala hínore no tuillum, ek báiyore ek báiye basai loiyum, sirif ekkán mamala híyan be, mani tanatani goille no óibo, ó giyé goi de hínore hoile no óibo, samotti no óibolla nizotti beggúnotti kucíc gora óibo, kiyán goille ek báiyore ek báiye kengori milai faijjum híyan, híyan óile ekta faki. Incállah, Allah ye foóñsi faijjum, kucíc goille, insane gore de beggún. Mani ettefakot táa foredde, ek hotát táa foredde, borore boro mana foribo, sóorore sóoro mana foribo, zar zar bacca tarare mani za foribo, guccáre sobor gora foribo, beci sobor nize sam dañr gora foribo. Toóu yián kamiyabir rastat Allah ye incállah foóñsaibo. Sóiyi rasta goi. Ehón andar óile foindó sete bede incállah ar ekbar. Ó yián goile dine sobor goijjum, zar zar bacca tete liccer Allah ye diya óile samotti di zaiyum. Mor hotá óile eddur golot. Gujji di diya gurufar mane mahalla sombonde, ei, te inor bajetor sombonde ikka ukka inate mane amar tete hisab dahaibolla ase, mane onora hisab okko hunaibolla, hona dahaibolla yo, hunaibolla yo, ei te moktasori pere mane buzai no fari. Te halotor uore ase ki nam ho ami, ei, amar bái ase mane Shobbir bái ziba ase, ei ARSA r zimmadar, bútottú uggwá zimmadar, íba ase amar diya hor beci, ti beci, tela time nai hísabe, íbare diya hor ase mane time diya giyé, to íba aiyóre ase mane amar incállah family somne diyar hotá hoiyí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalam. Allah pak aijja lak lak cúkuriya, foila cúrut Allah cúkuriya. Aijja de asé beca beci kúci lager. Aijja de asé amar Coktiya buli hoi, aijja kiyottor maa boin óite, kiyottor fuzzi óite, kiyottor murubbi ókkol óite ek zagar mazé zedún aiccí diya. Toi yián dekí bade Harunor siyara dekí óre beca beci kúci lage. Allah ye yaki amáráre endilla dehábar, samne aró yatti beci cúndor gorí dehában. Allah ye amáráre rahám goró, toufik nosib goró. Toi hotá de hára ói giyói ya. Toi ere hotá de hono kessú nai. Moulana sábe beggún Kuranor tofsir loi asé, Harunor asé, buzai diyé ki, buzai diyé ki. Toi aimó motto surat. Toi mui ekkán olfo gorí hotá hoi, hotá hoito saim de honnán en hoile, ó mor bab, mor bab bái ókkol, mor fuzi ókkol, mor maa boin ókkol. Ami age accílam fore. Ehón aiccí hoóre, sárme zaibangge de hoóre. Yián amárattú ek lombor báfonnan, yián becá beci zorurot. Aijja Cokto hoóde zaga yíanor mazé ami doóñr ói, addob ahalak hoóde yían lase ami dekí aiccí. Gura táite, juan táite ami felim saito zaitam, farar murubbi uggúa rastar mazé dekí en goillé rastattí no zai bade hál bai adde bilottí zaitam goi. Endilla gorí addobor sáte ami endilla gorí manitam murubbi hoóde. Ehón ami aijja bidecór mazé aái bade ezone ezone no manir kiyólla, ezone ezone no sinir kiyólla. Hondilla goillé ami addobor sáte, ami endilla gorí ahalor sáte tái faribáng de, yián amárattú ek lombor sinta adde báfana. Aijja zodi ami hoggúa murubbi no óileyo, adá murubbi riya, adá hon, adá keñsa riya. Kiyólla bara zodi murubbi kuala forer, kiyólla añárar utti ar nái. Toi yián Allah buli asé, murubbi no óile murubbi riya. Toi ami zodi aijja guraginore zodi ami zodi no dahái, no cíkai, toi tará sárme tará zindigiyan tará hondilla gorí niyom mikká loi zaibo de yián tará rasta tuwai no faibo. Endilla ói zaibo goi. Yián Allah buli ami hoggúa komzur insane, komzur bái ókkole, elóm sára manúic, obuzíya manúic, kucíc goríyore de asé, ibá ami kaim goríbolla buli kaim goijjí, zettáran añára ettáran sárme hár 10 báiye kucíc goillé incállah sárme ami aró añárar huzziyot báfani loi, añárar zindigir báfani loi ami niyom mikká zai fariyum buli añárattú acá asé. Ar dui lombor sual, dui lombor hotá óilde ki, ehón oinno oinno distriktor, oinno oinno estetor manúic ókkol, maa boin ókkol bicá bicí asé, aiccé ere, bout kisimor añárattú asé nam, bodnam, kétab ókkol añárattú fúna za. Lekin añárattú becá bicí corom lage, añárar fuain, añárar maa boin, añárar boin ókkol, añárar biri boin ókkol, endilla hono óibo né? Endilla hono zaibo né? Ami, incállah, ami óite, añárar maa boin óite, ami kucíc goríbam, ami hé lainor mazé héndilla bodnami óde ham, somazor mazé bodnami óde ham, murubbi ókkolor corom lage ham, héndilla ami no goríbam. Allah Rosulor sai, yalla, añárar decór mazé maa asé, baba asé, aijja asé, faijja asé, ustad asé, honokkán ham goittó sailé ustadoré corom lage, maa baforé corom lage, aijja faijja murubbi ókkolor corom lage, ere aijja corom no lage buli, corom nái buli, murubbi nái buli, mone zeén mone hoó eén goríbam, yián asé, yiánottú ami asé, Allah Rosulor sai ami asé basi tákibam. Toi yián ekkán mor request mor maa boin ókkolore, toi ar sirif maa boin ókkolore no, mor bái ókkolore request, honnán, añárar maa boinor loge ami hondilla estemal goríbam, añárar fuain ókkolor loge, añárar bouwainor loge ami hondilla hotábattá estemal goríbam, hondilla ahalor sáte ami solafira goríbam, yián añárattú becá beci zorurot. Górot zailé ami keéngorí agor dilla no, ami areggwá sistem ami bodoli feli. Hondilla górot zailé ze ju tuñí tañí endilla gorí noromor sáte bibittú zodi guccá óiye beraiye nizor hócome sobor goríbam. Aijja hócomottú zodi guccá óiye honokkán asé ami maiyafuaindóre asé yián sobor goríbo. Yiánor mazé ami cúndor gorí zodi ami zodi endilla gorí táki, añárar sármor zindigi, añárar ahalak saiyóre añárar fuain bála ói zaibo. Toi yián de asé, ami de asé becá beci kucíc goríbam. Ar ecór zagat aiccí, ami hár kessú gorí fari, mone hoó de yián gorí fari, ar mone hoó de yián ami no goríbam. Ek lombor hotá óilde ki, mone hoó de yián beci bura. Mone hoó de yián beci bura de tolla, hé motabek no gorí, añárar ahalakor sáte, dinor sáte, hondilla gorí ami de asé ham gorí zaibam, yián añárattú becá beci kucíc gorón, kucíc gora foribo. Ar deki, añárar Harun, ebbái ebbái ettefakor sáte hondilla gorí, ami de asé cúndor gorí tákibam, ador muhábbot loi tákibam, yián añárattú de asé ói giyói, añárattú becá beci golot ókkol ói giyói. Golot endilla sárme no fán, yián añárattú de asé Harunottú kucíc gora foribo. Ar de asé ói giyói dinor ami guzor hoiye zindigi, kobhi yaad na kar aane wala kal, kobhi foriyad na kar. Aijja more folana din endilla goijje, dosana din endilla hoiye, kerme kerme yián zodi ami tuli táki ebbái ebbáiye, yián añárar dile saf no óibo, añárar zibá niki somaz asé, somazor mazé añárar yián asé, Er moksód de asé añárar fura no óibo. Etolla hár zone aijja óite cúru, aijja óite cúru, ami de asé hárun de asé giyói de añára maf gorí di, noiya zindigi, boba ki tongre, endilla keéngorí ami gorí zaibám buli, yián hárun zonor zimmadari, hárune báfiba, muiyó báfim, incállah. Ami ei baiththá gorí baade añárar bái de asé mane Harune de asé mane becittú beci 2 minit otóba 3 minit eddur de asé mane tuáñrare de asé mane gurufor sombonde mane hotábattá hoibo incállah. Beci cót gorí hoiyó na. Thaim nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ei zagar maze aiccí beci kúci lager, beci beci kúci, beci beci kúci. Allah ye samuttún yatti bara kúci óibolla beggúne dua goró. Guru hór, i bajet, bajet no, mahallat banaiye de uggwá mahallat. Mani coktor manúic, ekzone ekzone modot goijjum, ekzone ekzone han bazaiyum, ekzone ekzone ziyán gora fore yían goijjum buli hoiyé de yían banaiye de. Ere hono politik o nai, hono moksud nai, hono zonotte hono moksud gore yían nai, sirif ekkán moksud, nizor fuzziyore keéngorí basai faijjum, nize family bare keéngorí nyuze zai faijjum. Zindigi bór lati hát tái bangni 42 bosór. Lati no háibolla gairot, ekkán hotá foittór gairot gorí yián táa foribó. Añára honódin ektek goríbolla no, kiccú goríbolla no, nizor family inore keéngorí añára basai faijjum, nizor family inore keéngorí dinor bútore rakí faijjum, yián be ekzone ekzone keéngorí modot gorí faijjum. Sirif beggúnor moksud óilde yián. Alhamdulillah, to añárar dece, añárar dece kissú icára goijjé de diya gurufór mane mahalla sombonde, ei, te inor bajetor sombonde ikká ukká inote mane añárar dece hisab dahaibolla dece mane onora hisab okko hunaibolla, hona dahaibolla yo, hunaibolla yo, ei te moktusori fere mane buzaiye no farir. Te halotor fore dece ki nam ho ami, ei, añárar bái dece mane Sobbir bái ziba asé, ei, RSR zimmadar, bútore kiyó zimmadar, iba dece añárar diya hór beci ti beci kela thaim nai hísabe. Ibare diya hór dece mane thaim diya giyé, to iba aiyóre dece mane añára incállah family sombonde diya hór hotá hoibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum assalam. Allah pak aijja lak lak cúkuriya, foila cúru Allah cúkuriya. Aijja de asé beca beci kúci lager. Aijja de asé añára Coktiya buli hoi, aijja kiyottor maa boin óite, kiyottor fuzzi óite, kiyottor murubbi ókkol óite ek zagar mazé zedún aiccí diya. Toi yián dekí baade hárunor siyara dekí óre beca beci kúci lage. Allaye yaki añárare endilla dehábar, sar me aró yatti beci cúndor gorí dehában. Allaye añárare rahám gorouk, toufik nosib gorouk. Toi hotá de hára ói giyé goi. Toi ere hotá de hono kessú nai. Moulana sábe beggún Kuranor tofsir loi asé, hárunor asé, buzai diyé goi, buzai diyé goi. Toi thaim motto surat. Toi mui ekkán olfo gorí hotá hoi, hotá hoito saim de honnán en hoile, ó mor baf, mor baf bái ókkol, mor fuzzi ókkol, mor maa boin ókkol. Ami age aiccílam hore. Ehón aiccí hore, sar me zaibangoi de hore. Yián añárattú ek lombor báfonnan, yián beca beci zorurot. Aijja Cokto hóde zaga yián or mazé ami doóñr ói, addob ahalak hóde yián lasa ami dekí aiccí.